Ilma selleta, mis siin pudelis on, ei olnud võimalik metsas elada. See asendas kõiki rohtusid, alates koldrekse vastun keel, lõpetades surnu pesuga. Ja mul isa näiteks oli täis karsklane, karskluselt asutaja, ta ei olnud elu sees veini, seda õlut viina, mitte midagi ühte grammi, aga ta ei saanud ka ilma selleta läbi, sest see oli kõige likviidsem valuuta, selle eest sai kõike osta, ükskõik milline riigikord oli, kas oli punane lipp või haakristiga lipp või sinimust valge lipp, see meeldis kõikidele eestlastele, venelastele, lätlastele, sakslastele, kommunistidele, fassistidele, et kui tulid nad Läti metsavennad, Läti on siin samas lähedal suurem riik ja relvi rohkem vedeles, ja tulid Eesti metsavendale külla, et no vahetame on ju. Ma ütlesin, et kurrat vahetaks küll, aga no mul tuli nagu allika vesi välja, et põhja peal on midagi, aga ma tahan sellest kaks automaati saada, sest see mul viimane. Aga võibolla ongi allika vesi. Võibolla ma panin see mürki sisse ja tahan hoopis ära mürkitada teid. Ja ma pidin alati tõestama, et mind võib usaldada siin ja praegusel hetkel. Ja see käis niimoodi, et see on tsetvert noi, tsetvert svetra, 3 liitra, 3 liitrit, jah. Punn pealt, see on stakan tamska ja naiste klaas, meeste oma oli 200, kaks kord suurem. Ma pidin selle täis panema. Siis pidin näitama, et siin ei ole allikavesi. Ja siis pidin tõstma täisklaasi üles ja nüüd usaldad mind või? Aga siis pead järgmise plaasi põhjani laskma. Siin on niimoodi, et lamba kõrned ja leib. Et kui sügisel lambaid tapeti, siis kui rasvane lammas on niisugused kõrned, siis tavaliselt nendest nii lihtne sööki teha ei ole. Ja nendest eriti kahju nagu talumehel nii kahju ei olnud. No. Et siis metsavennad said niimoodi, et pandi kiht leiba, see on leibne. Pandi kiht leiba põhja, siis pandi see tuli kuumad kõrned. No rassulatad ära, siis midagi ikkagi sinna jäi ja just lambarasvaga. Ja see pidi niimoodi siin säilima isegi kaks talve sai ühte ja sama seda süüa. Et kuni kaks talve said süüa seda. Hoidsid siin ja kurrad jää.